Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, hala'o enkontru ho dirijente Rádiu Komunidade Ema ho Defisiénsia Timor-Leste, ne'ebé ko'alia programa haat. Kuarta-feira, loron 2 fulan Agostu tinan 2023, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hala'o enkontru ho dirijente Rádiu Komunidade Ema ho Defisiénsia Timor-Leste, iha gabinete SEKOMS Dili. Diretora Rádiu Komunidade Defisiénsia Timor-Leste, Hermenciana Alves hateten, iha enkontru ne'e ko'alia kona-ba progresu no difikuldade hirak ne'ebé durante ne'e Rádiu Komunidade Defisiénsia Timor-Leste hasoru. Objetivu ida ohin ami hakarak hasoru direta Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu atu nune'e bele haree kona-ba ami-nia progresu ka ami-nia difikuldade hirak ne'ebé maka ami hasoru iha Rádiu Komunidade Defisiénsia Timor-Leste. I kona-ba asuntu ohin ne'ebé maka ami ko'alia, ne'e ami ko'alia liu kona-ba programa iha haat, ida maka ami liga liu kona-ba programa ne'ebé maka ami la'o iha munisípiu sira, i ida fali maka ami ko'alia mós kona-ba área kobertura, tanba ita hatene katak rádiu ba ema ho defisiénsia foin primeira vez ida, tanba ne'e ami liga liu kona-ba área kobertura, ami presiza área kobertura ne'e tenke kobre ba iha munisípiu atu nune'e maluk defisiénsia sira bele asesu sira-nia lian liuhusi Rádiu Komunidade Defisiénsia Timor-Leste. I iha parte terseiru nian ne'e ami ko'alia mós kona-ba formasaun, tanba hanesan ohin ami ko'alia direta ho Sua Exelénsia, ami iha koñesimentu ne'ebé maka natoon, entaun ami presiza tebes formasaun, atu nune'e bele aumenta ami-nia koñesimentu hodi lori Rádiu Komunidade Defisiénsia ida-ne'e ba oin nafatin. Iha parte ikus liu ne'e ami ko'alia mós kona-ba nesesidade ema ho defisiénsia ida-idak nian, liuliu ba ami ne'ebé maka servisu ba iha Rádiu Komunidade Defisiénsia Timor-Leste, oinsá bele apoiu netik ami-nia intensivu. Enkuantu Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes afirma, iha programa nonu governu nian, sei tau matan ba rádiu komunidade sira, inklui Rádiu Komunidade Defisiénsia Timor-Leste. No SEKOMS mós husu ba rádiu komunidade sira atu alarga área kobertura no formasaun aprezentadór notísia. Aleinde ne'e, SEKOMS mós promete sei halo vizita dahuluk ba Rádiu Komunidade Defisiénsia Timor-Leste, hodi haree besik sira-nia progresu no difikuldade ne'ebé durante ne'e sira hasoru. Bele fó atensaun ba iha sira-nia Rádiu Defisiénsia Timor-Leste ne'e. I governu, nonu governu, iha nia programa fó sai tiha ona katak sei fó atensaun maka'as ba iha rádiu komunitáriu sira hotu. I espesiál ami, SEKOMS sei fó atensaun mós ba Rádiu Komunitáriu Defisiénsia Timor-Leste. Iha pontu haat ne'ebé ohin diretora Rádiu Defisiénsia hato'o. I ami haree katak importante maka oinsá sira bele alarga sira-nia área kobertura. Ida fali maka formasaun ne'ebé sira husu kona-ba formasaun oinsá forma aprezentadora ba notísia. Ho mós formasaun ba editór ba iha vídeo. I ida-ne'e governu sei fó atensaun, tanba sira-nia kapasidade hatudu katak, mezmu ke sira iha defisiénsia, maibé sira iha kapasidade atu bele sai lian ba sira ne'ebé lian laek. Ne'e signifika katak governu i organizasaun sosiál sira seluk mós hanoin ita hotu presiza fó atensaun, tanba sira-nia esforsu ne'ebé sira halo presiza duni ita-nia atensaun. I governu, liuliu SEKOMS, sei apoia sira i ohin ha'u promete ona ba iha Rádiu Defisiénsia Timor-Leste ne'e katak vizita ne'ebé ha'u sei halo uluk, ha'u sei halo ba Rádiu Defisiénsia Timor-Leste. Tantu atu haree besik liután sira-nia progresu, no mós haree sira-nia difikuldade. Entretantu, programa ba Rádiu Komunidade Defisiénsia Timor-Leste maka atu haklean koñesimentu defisiénsia sira-nian, no programa defisiénsia potensiál, hodi bele dezenvolve defisiénsia. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.